en esta zona que hay rodeada de pinos, que huele a la resina de los pinos. Qué bien, qué bonito es esto. Toma, te la paso. Dale, dámela. Bueno. La gabardina esa que vas a traer, ¿me la voy a poner yo o no? Cómo me gusta estar aquí en la naturaleza. Me recuerda lo que soy. Nos recuerda a lo que somos. El venir aquí en la naturaleza nos conecta con ella. Nos transmite ese salvajismo, esa pureza, esa nobleza, esa grandeza. Nos hace ver la realidad sin palabras.